Բարեւ ձեզ, ձեզի հետ ենք Քալիֆորնիոյ Ֆրեյզըր Փարքի Քեմփ Արեւէն։ Այս տարի Համազգայինի ArtLinks-ը երիտասարդական ցանցը տեղի կ'ունենայ հոս, յունիս ամսուն։ Ինչպէս որ տեղեակ էք արդէն, ArtLinks-ը կազմակերպութիւնն է համազգային երեք շրջանային վարչութիւններու Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ, Քանատա, Արեւմտեան եւ Արեւելեան Ամերիկայի։ Ընդհանուր առմամբ շաբաթավերջը ընթացաւ շատ ճոխ մթնոլորտի մը մէջ, որ կ'ընդգրկէր աշխատանոցներ անշուշտ, խաղեր, երաժշտութիւն, պարեր, խարոյկահանդէս։ Եկէք միասնաբար վայելենք այս բոլորը ձեզի հետ։ Ասի առաջին ArtLink-ս է, շատ նոր մարդոց հանդիպած եմ, նոր ընկերներ ստեղծած եմ, եւ ամէն մարդ հոս շատ ջերմ, լաւ կերպով կը յարաբերուի իրարու հետ, շատ լաւ ժամանակ կանցընենք կոր, ատկէ զատ բնութիւնն ալ շատ անուշիկ է, գիտես, հոգիդ բան կը հանգստացնէ։ Ներկայիս բժշկութեան մէջ կ'ուզեմ խորանալ, բայց միեւնոյն ժամանակ, ինչպէս որ ըսի, Համազգայինի թատերախումբի մաս կը կազմեմ, ատի իմ համար նաեւ շատ կարեւոր է, մշակոյթս պահել, պաշտպանել, լեզուս գործածել եւ նաեւ կապ պահել տարբեր հայկական ճիւղերու հետ։ Առաջին ArtLink-ս էր այս տարի։ Կ'ուզեմ գալ տարի ալ մասնակցիլ։ Ես nursing student եմ հիմա, մէկ տարիէն կը վերջացնեմ։ Ասիկա լաւ ձեւ մըն էր, որ ամէն մարդ տարբեր կեանքի բաժիններէն եկեր են եւ weekend մը հոս կանցընենք կոր։ Ամէնքս մէկ կոլով, որ հայ ենք եւ հայ մշակոյթը կ'ուզենք պահել։ What is the difference between a documentary or fiction film? Anybody can tell me? Documentary is based on truth. Fiction is մարդու մտածած։ But what is truth? True events that happened or happening. Truth is very subjective, but, right? Այս երկու օրուայ ընթացքին կարելի եղածին չափով փորձեցի, այսպես, շատ պարզ ձեւով նկարագրել documentary, վաւերագրական ֆիլմերու արժէքը, բաղդատութիւն մը դնել վաւերագրական ֆիլմերու եւ ոչ վաւերագրական ֆիլմերու, այսինքն պատմողական ֆիլմերու բան մը, գիծ մը, եւ իհարկե նկարագրեցի նաեւ, մէկ տեսակ ոճ չի կայ, որ documentary մը կը պատրաստես, քանի մը տեսակ ոճ կայ, եւ բոլորն ալ ի զօրու մօտեցումներ են, so it's all անհատական նախասիրութեան կամ մտածողութեան բանն է, արդիւնքն է այդ բոլորը կ'ըլլայ։ Եւ այդ ըրի, եւ it was բաւական բան էր, ըսեմ, անգլերէն ըսեմ, receptive էր, եւ առաւել, ուրեմն այնպէս մը ըրինք, որ որպէսզի միայն theory չըլլայ, եւ նաեւ քիչ մը նաեւ, ըսենք, բան, practical բաժինն ալ ըլլայ։ Երկու խումբի բաժնուեցաւ մասնակցողները, ընդհանրապես 14 հոգի էին, so եօթը եօթը, եւ ամէն մէկը իրենց, ուրեմն նախընտրութիւնը իրենց տուի, որպէսզի որոշեն ինչ նիւթ կ'ուզեն հետապնդել, եւ շատ կարճ մեր ունեցած պայմաններուն մէջը կարճ բան մը պատրաստեն, you know։ Եւ իհարկե այսօր ատոր արդիւնքը տեսանք, շատ գնահատելի էր։ Խօսակցութեան ընթացքին, որպէսզի կրնամ օրինակներ տալ, ես հետս բերած եմ իմ վերջին պատրաստութիւնս, որ արդէն 95 տոկոսով պատրաստ է, վաւերագրական ֆիլմ մըն է իմ ծննդավայրիս մասին, Պուրճ Համուտ, եւ ատիկա օրինակ բերի, կարճ 5-6 վայրկեանոց հատուած մը ցուցի բանէն, ֆիլմէն, ընդհանուր ֆիլմէն, որպէսզի կրնան նաեւ բաղդատական մը դնել իրենց ըրածին եւ ուրիշներու ըրածին միջեւ։ Ֆիլմին առայժմս բանը, վերնագիրը, որ ունիմ, Թոմարզա փողոցի տունը անունն է, որ անգլերէնով նաեւ կ'ըսուի The House on Tomarza Street։ Թոմարզան Պուրճ Համուտի մէջ թաղամաս մըն էր, որ թոմարզացիներով շրջապատուած էր, հոն կ'ապրէին, եւ այնտեղ ես հոն ծնած եմ, այդ թաղամասին մէջ ծնած եմ, որովհետեւ ծնողքս հօրս կողմէ ես թոմարզացի եմ։ It's really cool meeting these different համազգայնակans, different youth from different regions and getting to know them, their latent musical talents, their latent artistic talents, discussing all these different topics of Armenian culture, media, literacy. And it's touching base with people on an international level, unifying us in a way that in a single weekend, you know, you probably couldn't do over months in a different program. So, yeah, I'm thankful for that. Ես քառորդ հայ եմ, իմ մօրական տատիկս էր հայ։ Her family came from Bitlis area during the time of the Hamidian massacres, so they were among the first Armenians to come to Fresno. I enjoyed the lectures mostly. The lectures were very informative, and it's really nice to see. Well, it's interesting because I've heard a lot of these names before, and it's sort of like meeting celebrities, even though they're not, like, well, some of them are, like Sebo Simonyan, but like, we're gonna have a talk by Talar Shahinian, and since I did Armenian studies at Berkeley as a minor, I ended up citing a lot of her work. So it's just, like, cool. It's like meeting celebrities, but that not everyone knows. And then I get to harass them with annoying questions. So I'm a street performer myself, so every now and then I try to integrate a little bit of, like, some Komitas songs. Not in the same way as that. That's, like, super cool. But I really liked someone articulating the same, like, feeling I had about Komitas's music has become sort of exclusive, and then running with that idea and making something, like, really beautiful. So, yeah, that was very enjoyable. Something about ArtLinks that I really enjoyed is that being surrounded by a lot of like-minded individuals and having a lot of intellectual discussions, learning more about other people's experiences and knowledges, especially people who came to speak. And it was a great experience. Almost 120 years later, I and our staff continue this mission because while it's simple, it's also critical not just for us living here today, but those who are going to surpass us, our next generation. Պարզապէս նախ ասպարէզի պատմականը ներկայացնեմ եւ փորձեմ նաեւ շեշտել, որ հայկական մեդիայի, հայկական մամուլի կարեւորութիւնը ոչ միայն օրուայ լուրերը տալ եւ, օրինակի համար, գաղութի մասին նիւթեր գրել, որովհետեւ դրանք էլ կարեւոր են, բայց աւելի մեր գաղութի պատմութիւնը գրւում ա այդ էջերի կամ հիմա կայքերի մեջ։ Ասպարէզը 120 տարի մեր գաղութի պատմութիւնն ա գրել իր ամբողջ զարգացումներով, օրինակի համար, դպրոցների հիմնադրութիւնները, կենտրոնների բացումը, այո, նաեւ այս գաղութի աշխատանքները, օրինակի համար, երկրաշարժի կապակցությամբ, Արցախի ազատագրական պայքարի դերակատարությունը, եւ կարծում եմ, որ մասնակիցները, չնայած սկիզբը ասում էին, որ հատուկ հայկական լուր չեն հետեւում կամ անցողակի ձեւով social media-ի վրա են նայում, մէկ քանիսը մօտեցան եւ հետաքրքրութիւն են յայտնել, որ գրեն եւ կարդան Ասպարէզը եւ հետեւեն ոչ թէ մենակ Ասպարէզը, հայկական մամուլը։ Համազգայինի Արեւմտեան Ամերիկայի Շրջանային Վարչութիւնը այս տարի ուրախ է հիւրընկալելու ArtLinks-ը դարձեալ Լոս Անճելըսի մէջ, Camp Արեւի մէջ։ Այս տարուայ workshop leader-ները բաւական հետաքրքրական էին, այնպէս որ բաւական հետաքրքրական աշակերտները, երիտասարդները սորվեցան նորութիւններ եւ ամենաուրախութիւնը այդ է, որ իրենք պատրաստ են գալ տարուայ ArtLink-ին մասնակցելու եւ աշխատելու, որ ArtLink-ը ընդլայնի։ Այնպէս որ յաջողութիւն է ասի մեզի համար, կը սպասենք գալ տարուան։ Ինչպէս գիտէք, այս տարի ArtLinks-ի 11-րդ տարին էր, ուրեմն յաջողել ենք, յուսով եմ, որ յաջողել ենք, որ կարողացել ենք այսքան տարիներ հասնենք այս տարուան։ Եւ յոյս ունենք, որ կարողանանք աւելի երկար տարիներ շարունակենք։ Թվում է, թէ երիտասարդները շատ իրենց համար հետաքրքիր եւ կսիրեն, եւ լրիվ ArtLinks-ի mission-ը դա է, որ կարողանան զարգանան եւ ստանան մի բան, որ միգուցե ուրիշ տեղերից չեն կարողանում ստանալ։ Հեսի մի ձեւով մեկ հատ առիթ է իրանց համար։ Իմ պարտականութիւնս եղած է մի քանի վերջին տարիներուն խաղերու գիշեր, game night, եւ կը փորձեմ տարբեր տեսակի խաղեր կազմակերպել մեր մասնակիցներուն համար։ Այս տարի scavenger hunt մը պատրաստած եմ, ուրեմն երկու խումբեր պիտի ըլլան, որ այս գիշեր քիչ մը, երբ որ մթննայ, պիտի պտտին Camp Արեւի ամէն շուրջերը եւ պիտի փոքր կտորներ գտնեն, puzzle pieces, եւ տարբեր տեսակի ալ ուրիշ զվարճալի խաղեր։ Երէկ գիշեր որոշեցինք խաղալ թարգմանութեան խաղ մը, եւ ուրեմն տուած էի նշանաւոր անգլերէն երգեր եւ անոնք, որ կը մասնակցէին, վայրկեանի վրայ պէտք է թարգմանէին հայերէնով, կամ իսկապէս ձեւով, կամ բառէ բառ, որ առջեւինները հասկնան, թէ ինչ նշանաւոր երգ կը խօսինք, եւ ուրիշ ասանկ փոքր խաղեր ունինք, որ այս գիշեր պիտի խաղանք եւ զվարճանանք միասին։ ArtLinks-ը շատ լաւ առիթ մըն է երիտասարդներուն համար, որ կարենան գալ, այսինքն բնութեան տեղ, ընդհանրապէս տեղ մը կու գանք, եւ առիթ մըն է, որ հայկական, այսինքն մեր շատ տաղանդաւոր եւ շատ նշանաւոր անձերուն հետ one on one ձեւով workshop կ'ունենան եւ կրնան սորվիլ, եթէ որեւէ բան կայ, որ իրենց կը հետաքրքրէ, կրնան, այսինքն, հետերնին խօսիլ, կրնան աւելի սորվիլ, եւ առիթ կ'ունենան, որ մեր մշակոյթին they create a stronger relationship. No, no, Կասկադն էր, չէ։ Կասկադ, Կասկադ։ Ա, Սարդարապատ։ Օ, բան, ի՞նչ է անունը, Ամպեր չէ, միւսը, Մաշտոց։ Դարերու պարտէզ։ Ասի մեր առաջին անգամն է, որ ArtLinks-ի պրոգրամը կը մասնակցինք կոր, եւ շատ ուրախ ենք, որ յատուկ առիթը կ'ունենանք, որ Ամերիկայի եւ Քանադայի շրջաններէն տարբեր հայ երիտասարդներու ծանօթանանք։ Շատ հետաքրքրական էին բոլոր workshop-ները, բոլոր աշխատանոցները, մանաւանդ սիրեցի հայերէն լեզուի աշխատանոցը եւ դասախօսութիւնը, բաժին մը կար, որ մենք հատուածներ կարդացինք եւ մենք առիթ ունեցանք գրելու եւ երգի աշխատանոցն ալ շատ հետաքրքրական գտայ։ Կոմիտասի։ Այո, Սեպու Սիմոնեանը իր Կոմիտասի երգերը, որ ինքը անգլերէնի թարգմանեց, ատի շատ հետաքրքրական Թարգմանութիւնները, այո։ Հա, քանի քիչ մը չէի մտածած, որքան դժուար է հայերէնը անգլերէնով թարգմանել։ Այո, եւ այդ եղանակով անգլերէնը երգելը, այո, եւ այդ թարգմանութիւնները բուն Կոմիտասին ձայնագրութեան երգերուն վրայ դնելը, բայց շատ հետաքրքրական էր։ Այո։ Թէեւ բժիշկ կ'ուզենք ըլլալ եւ բժշկական համալսարան կը դիմենք կոր, մեզի համար հայերէն լեզուն եւ մշակոյթը շատ կարեւոր է։ Այո։ Եւ մենք էջ մը ունինք Diaspora Twins անունով Instagram-ի եւ TikTok-ի վրայ, այո, ուր մենք մեր կեանքը հայերէնով կը ներկայացնենք։ Մեր էջը ստեղծեցինք այն նպատակով, որ հայերէն լեզուն շատ դիւրին է առօրեայ կեանքի մէջ ստեղծագործական ձեւերով գործածես հայերէն լեզուն։ Ուրեմն մեր էջը Հա, ճիշտ ինչպես անգլերէնը կը գործածենք ամեն օր, Այո։ հայերէնը նոյն ձեւով կրնանք օգտագործել։ Այո։ Եւ յուսանք մեր էջը ձեւ մը կ'ըլլայ, որ ուրիշ երիտասարդներ մեր սերունդի մէջ իրար հետ հայերէն քաջալերուին խօսիլ, Այո։ կամ իրենց բառապաշարը բարելաւեն, կամ եթէ հայերէն, հայախօս չկայ իրենց մօտ, մեր էջը ձեւ մը ըլլայ, որ իրենք կրնան այդ հայկական մթնոլորտը գտնեն, մօտիկ զգան։ Հա, եւ ArtLinks-ը շատ աղուոր փորձառութիւն մըն էր, եւ գալ տարի ArtLinks-ին կը տեսնուինք։ Մասնակցում եմ երկրորդ անգամ ArtLinks-ին եւ կարծում եմ՝ հարկ անգամ չկայ տարակուսելու՝ արդեօք հետաքրքիր կանցնի, թե ոչ։ Եթե մի բան կազմակերպուած է Համազգայինի կողմից, ապա այն միանշանակ կը լինի հետաքրքիր։ Եւ հետաքրքրական է նաեւ այն, որ ոչ միայն դասախօսութիւն լսում ենք, այլ նաեւ պէտք է մեր միտքը աշխատեցնենք, ինքնաարտահայտուենք, խմբով աշխատենք եւ ստեղծենք հետաքրքիր մի նոր բան։ Բոլորին կոչ եմ անում մասնակցել, եթե ունեք հնարաւորութիւն, չվարանել, մեկնել Կանադա կամ ցանկացած նոր տեղը, որտեղ որ կը կատարուի ArtLinks-ը, եւ ձեռք բերել նոր գիտելիքներ, նոր ընկերներ եւ դառնալ ArtLinks-ի մեծ ընտանիքի անդամ։ Ասի առաջին տարիս է ArtLinks գալը։ Honestly, ես շատ սիրեցի, I really liked it. I love meeting different people in different art forms, that people who, like, sculpt, people who sing, people who do theater. It was really fun. And even learning about the different, like, how Ընկեր Արա talked about, like, the film, and then Ընկերուհի Թալար talked about, like, the language. It was very interesting coming from someone who isn't too exposed to, like, Armenian art forms. It was very nice to get away for a weekend and learn. ArtLinks-ը Համազգայինի կրթական եւ մշակութային կազմակերպութիւն ըլլալու կոչումին կենդանի մարմնաւորումն է։ Իր աշխատանոցներով ArtLinks-ը մասնակիցներուն կը յիշեցնէ եւ կը խրախուսէ, որ մշակոյթի ստեղծագործներ ըլլանք, այսինքն մշակոյթը վառ պահենք, ոչ թէ միայն իր անցեալով, այլ մեր ներկայ գաղափարներով։ Սրտանց կը քաջալերեմ ապագային բոլոր հետաքրքրուողներուն, որ ArtLinks-ին մասնակցին։ ArtLinks-ի աշխատանոցները իսկապէս յատուկ փորձառութիւններ են, որովհետեւ այն գիտելիքները, որ այստեղէն կը քաղենք, ուրիշ տեղ դժուար կը գտնուին։ Իմ անունս Ալեսի Հադիդեան է եւ Glendale Համազգայինին Նայիրեան Choir-ի մէջն եմ։ This is my first ArtLinks, and I really enjoyed it a lot. I have been enjoying it. I like all the singing and dancing. I like the learning. It's a very educational experience. I like how there's a lot of different topics being covered by experienced people. And I like that it's a discussion and it's fun and it's open to everyone. Համազգայինը իմ տունս եղած է, իմ մշակութային կեդրոնը եղած է պզտիկուց ի վեր։ So երբ որ հրաւիրեցին, չկրցայ մերժել, հետաքրքրական հաւաք մըն է։ Ամբողջ կեանքս մյուզիքի մէջ միշտ ուզած եմ ուրիշներու երգերը, որ կը սիրեմ, սորվիլ եւ երգել, սկիզբը երբ որ band մը սկսայ in my teenage years, I was in cover bands, Pink Floyd կը նուագէինք, Beatles կը նուագէինք։ Բայց տունին մէջ միշտ նաեւ լեցուած էր ականջս հայկական մշակութային երգերով, որովհետեւ մայրս, ինչպէս ըսի, Համազգայինին հետ շատ գործեր տարած է երաժշտական միաւորին մէջ, CD-ներ հրատարակած են, ուրեմն Խաչատուրեան լսած ենք, Կոմիտաս, Բարսեղ Կանաչեան, Պապաճանեան, ամէն ինչ, ինչ որ կ'ուզես, լսած ենք, լսած եմ։ Երգչախումբային դիսկեր հանեցին, piano works, folk songs, so աս ամէնը ականջիս մէջ լեցուած էր եւ իմ ամերիկան էստրադային երգերը, առանց անդրադառնալու, կարծեմ քիչ մը, it was inspired by Armenian sounds and melodies. Վերջը աւելի անդրադարձայ, որ ատիկա կար եւ աւելի ուզեցի ուսումնասիրել եւ անշուշտ Կոմիտասը number one։ Եւ եթէ երգերը մտիկ ընես, կ'անդրադառնաս, որ հետաքրքրական երգեր կան եւ modern եղանակներ կան, եւ ուզեցի տեսնել, եթէ ես ալ պիտի կարենայի նոր ձեւով մշակել եւ ինչու չէ թարգմանել անգլերէնի։ Եթէ ուսումնասիրես the chords and the melodies, you realize that it was more than just old folk songs, you know. Հին երգերը, որ record ըրաւ, archive ըրաւ, դաշտերը գնաց, գիւղերը գնաց եւ լսեց եւ գրի առաւ, ինքը այդ եղանակները առաւ եւ աւելի հետաքրքրական դարձուց։ He turned them into interesting classical, modern classical compositions. Ասիկա երկրորդ ArtLink-ս է, որ կ'ընեմ, որ անցեալ տարի Մոնրեալինը գացի եւ շատ սիրեցի, ուրեմն կ'ուզէի այս տարի ալ Լոս Անջելեսինը երթալ։ Այս տարի շատ ինծի documentary workshop-ը շատ հետաքրքրեց։ Ուրեմն մեր խումբիկը բաժնուեր էինք եւ մեր խումբը որոշեցինք, որ քիչ մը աս մօտի town-երը երթայինք ու պէս վիտէօ քաշենք եւ մարդոց interview ընենք։ Մենք գտանք բարի մարդ մը, որ մեզի իր խանութը ցուցուց, դարձանք, նայեցանք, պատմեց, ինչպէս իր ընկերը Փերու կ'ապրի եւ ապրանք կը բերէ։ Մենք մեր հայութիւն culture-ին մասին խօսեցանք եւ շատ սիրեց։ Եւ նստեցանք, շինեցինք վիտէոն, մէջերը քանի մը կատակներ դրինք, խնդացին ամէն մարդ, սիրեցին։ Շատ աղուոր էր, շատ բան էր։ Ինձ համար սա բացայայտում էր, առաջին անգամ եմ գտնվում այստեղ, շատ ոգևորված եմ, քանի որ առիթ ունեցայ մասնակցելու այնպիսի ծրագրերին, հայապահպանման ծրագրերին, որոնց մէջ մտնում էր երաժշտություն, հայագիտություն, կինո, արվեստ, թատրոն, եւ ինձ շրջապատող մարդկանց վերաբերմունքից հասկացայ, որ եթէ մենք բոլորս ունենք այսպիսի արտահայտություն, որ ժամանակ չունեմ, չեմ հասցնում, չգիտեմ, այստեղ հիմա մի հատ ստոպ ենք տալիս ու մտածում ենք, եթէ Ամերիկայում այս մարդիկ, այս հրաշագործ մարդիկ ժամանակ են գտել եւ մշակույթի պահպանման մասին ինքնակամ ներդրումներ են անում իրենց մասնակցությամբ, ապա հարգանքներս եւ ողջոյններս բոլորիդ։ Եթէ մտածենք, եթէ նկատի առնենք հայ մտաւորական եւ մշակութային կեանքը Ամերիկայի մէջ, այսինքն Միացեալ Նահանգներէն ներս, անկարելի պիտի ըլլայ անգլերէնի եւ հայերէնի բախումի մասին չմտածել, ասի եւ լեզուներու բախումի մասին չմտածել։ Այսինքն, ի տարբերութիւն այլ յետ-եղեռնեան գաղութներու, յատկապէս միջինարեւելեան հայ գաղութներու, Հայախօս համայնք պահել կամ հայախօս համայնք կերտելը Ամերիկայի մէջ բաւական դժուար եղած է։ Ուրեմն այսօր առիթը ունեցայ ArtLinks-ի մասնակիցներուն ներկայացնել շատ ամփոփ, հակիրճ ձեւով ամերիկահայ գրական արտադրութեան պատմութիւնը։ Նաեւ ստեղծագործական աշխատանք մըն ալ աւելցուցինք ետին, աշխատանոցին ետին, եւ կրցանք մեր նիւթը ամփոփել իրենց տուած օրինակներու ընդմէջէն։ Ուրեմն հաճելի էր իրենց տեսակէտն ալ տեսնել, քանի որ վերջի վերջոյ իրենք երկլեզու երիտասարդներ են, երկու լեզուներու միջեւ կամ այլ աւելի լեզուներու միջեւ, երկու կամ երկուքէն աւելի մշակոյթներու միջեւ ապրող երիտասարդներ են, եւ հետաքրքրական էր այդ անձնական տեսակէտը ինչպէս կրցան բերել գրութիւններուն, գրական աշխարհին եւ կարենալ այդ կամուրջը ստեղծել վերլուծական աշխատանքի ընդմէջէն։ Շատ ուրախ եմ, որ առիթը ունեցայ կրկին մասնակցելու, վերադառնալու, եւ կը կարծեմ Սփիւռքի մեր իրականութեան մէջ իր իւրայատկութիւնը արուեստը աշխատցնելու, լեզուի, արուեստի, մշակոյթի կեանք տալու մէջ է իր բուն արժէքը, ArtLinks-ի արժէքը, եւ իսկապէս գնահատելի է, եւ անձնապէս կը սիրեմ ես մասնակցիլ եւ հոս քիչ մըն ալ ժամանակ անցնել իրենց հետ, քանի որ կը խանդավառէ զիս, ոգեւորութիւն կը բերէ, եւ իսկապէս գնահատելի է։ Hard work եւ Սպանիա։ Գեղեցիկ առաւօտ էր։ Իսպանական առաւօտները շատ գեղեցիկ են։ Վաղ առաւօտից լուսաւոր ընդարձակ փողոցներում կարող ես տեսնել զբոսաշրջիկների, ովքեր վայելում են առավոտյան սուրճը, մինչդեռ տեղացիները շտապում են աշխատանքի։ Այդ առավոտ Ջեքը, տեսնելով իր դրացի Խոսեին, հումորով գոչեց. «Hard work, dear brother»։ All right, ինչ աղոր։ It's a moment. Ասիկա 11-րդ անգամն էր, որ ArtLinks-ը կը կազմակերպէինք, երկրորդ տասնամեակ մը սկսանք, եւ այս անգամ թերեւս կրնամ վստահութեամբ ըսել, որ ամենէն յաջող ArtLinks-ներէն մէկն էր ասիկա։ Չորս հատ դասախօսներ ունէինք, որոնցմէ միայն մէկը ասկէ առաջ հրաւիրած էինք, Դալար Շահինեանը, պրոֆեսորը, առաջին ArtLinks-ին առաջին դասախօսն էր եւ այսօր այս ArtLinks-ին ալ ներկայացաւ մեզի խօսելու ամերիկահայ իրականութեան մէջ գրողներու, անգլերէնով թէ հայերէնով գրողներու գործունէութեան, անոնց աշխատանքին մասին։ Ունեցանք նաեւ վաւերագրական ժապաւէններու արտադրիչ, բեմադրիչ Արամ Մածունեանը, որ խօսեցաւ իր պատրաստած ֆիլմերուն մասին, բայց աւելի հետաքրքրական այն էր, որ մղեց մեր մասնակիցները, որ իրենք պատրաստեն վաւերագրական կարճ ժապաւէններ եւ ներկայացնեն։ Ունեցանք Արա Խաչատուրեանը։ Արա Խաչատուրեանը Ասպարէզի անգլերէն բաժնի խմբագիրն է եւ անիկա խօսեցաւ մետիայի դերը այսօրուան հայկական իրականութեան մէջ։ Ուրեմն ունեցանք շատ նշանաւոր անուն վաստակած Սեպուհ Սիմոնեանը Capital Cities խումբէն, որ խօսեցաւ տարիներու վրայ երկարող իր աշխատանքին մասին, Կոմիտասի երգերէն ոմանք անգլերէնի թարգմանելու եւ ներկայացնելու։ Եւ ուրեմն այսպէս չորս հատ շատ interactive, այսպէս փոխադարձ աշխուժութեամբ ներկայացուող նիւթեր ունէինք եւ մեր մասնակիցները շատ-շատ գոհ էին։ Հիմա կը մնայ մեզի մեր շրջանակը ընդլայնել, այսինքն հասնիլ տարբեր խաւերու, տարբեր երիտասարդներու, որոնք պիտի գան մեր երկրորդ տասնամեակը աշխուժացնել եւ ArtLinks-ի ապագան ալ ապահովել։ Ոչ, we love ArtLinks. We love ArtLinks! And that's a wrap! Բարեւ ձեզ, Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Լաւալի մէջ Traiteur Bella ճաշարանէն ներս։ Այսօր հոս տեղի կ'ունենայ Լաւալի ՀՕՄ-ի Շուշի մասնաճիւղի վարչութեան կազմակերպած գնահատանքի երեկոն, որ աւանդական երեւոյթ մըն է։ Ամէն տարի վարչութիւնը կը հաւաքէ իր շուրջ բոլոր անդամները, բարերարները, համակիրները, որպէսզի իրենց շնորհակալութիւն յայտնէ իրենց տարած կամաւոր աշխատանքին համար, ըլլայ այդ մէկը նիւթական կամ բարոյական։ Ուրեմն այսօրուայ երեկոն շատ ճոխ է, ունի յատուկ թեմա, որ Հաուային է։ Պատրաստած են խաղեր, պարեր եւ երգեր։ Ուրեմն երեկոն կը խանդավառէ DJ Արեգը։ Հետեւեցէք մեզի։ Այսօր ուզեցինք, որպէսզի ընկերները չձանձրանան, ճաշին հետ միասին խաղեր պատրաստեցինք, որպէսզի ֆիզիկապէս աշխոյժ ըլլան եւ յիշեն իրենց մանկութեան խաղերը։ Ուրեմն ես այսօր պատրաստած եմ չորս-հինգ խաղեր։ Առաջին երկու խաղերը շատ հաճելի ընթացան, արագ մյուզիկի ընկերակցութեամբ, եւ բոլորն ալ քաջալերեցին, շատ ուրախ ժամանակ կանցնենք։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր վարձքը կատար։ Մերսի շատ, Թամար, դուն ալ վարձքդ կատար, միշտ բարի եկած ես։ Մեր հաղթական ընկերուհին է, ընկերուհի Թալարը։ Երեք, երկու, մէկ։ Bravo, winner! Bravo! Վարչութեան մը յաջողութիւնը կապուած է իր աշխոյժ անդամներու ներկայութեան եւ անոնց աշխատանքով։ Եւ դուք այդ արդէն արդարացուցիք ձեր աշխատանքը լման ամբողջ տարի մը ձեր նուիրուածութեամբ եւ բծախնդիր աշխատանքով։ Դուք միշտ հաւատարիմ ձեր ուխտին եւ ՀՕՄ-ի ձեր ունեցած բարձր գիտակցութեամբ փորձեցիք ամէն ճիգ չխնայել, որպէսզի յաջողցնէք վարչութեան մշակած ծրագիրները, ձեռք ձեռքի տալով համախորհուրդ ձեր վարչական կապերուն հետ, յաջողութեամբ պսակեցիք ամէն տեսակ աշխատանք եւ ամէն տեսակ գործ առաջ տարիք ի շահ մեր վարչութիւնը։ Մտածեցինք ինչ ընենք, որ այսպէս տարբեր գոյն մը տանք եւ այսպէս ուրիշ տեսակ եղանակի մը։ Խօսեցանք իրարու հետ, Քարիպեան, Հաուայեան, վերջը ըսինք, որ այսպէս Հաուայի թեմայով բան մը ընենք, որպէսզի գոյնզգոյն ըլլայ, զարդարանքը շատ գեղեցիկ ըլլայ եւ տպաւորիչ։ Այո, մանաւանդ երկար ձմեռէն ետք։ Ճիշդ այդպէս, այո, այո։ Ինչ որ կը հասկնամ, միայն ՀՕՄուհիներ չէ, որ ներկայ են այսօր։ Այո, ընդհանրապէս վարչութիւնը կը հրաւիրէ իր ՀՕՄուհիները, որոնք յանձնախումբային աշխատանքներու մէջ ներառուած են եւ իրապէս շատ հսկայ աշխատանք կը տանին յաջողցնելու մեր ծրագիրները։ Անոր հետ կողքին կ'ուզենք հրաւիրել մեր բարերարները եւ կարգ մը ոչ ՀՕՄուհիներ, որոնք սիրայօժար եւ կամաւոր ձեւով կու գան ձեռք տալու մեր աշխատանքներուն։ Այո, կը տեսնենք, միշտ ներկայութիւն են։ Շատ շնորհակալ ենք եւ ձեր վարձքը կատար իբր վարչութիւն։ Մերսի, ընկերուհի Թամար, շնորհակալ ենք քեզմէ։ երեկոն շատ կարեւոր է յիշուի, ինչպէս կ'ըսեն, ամէն ծառայող իր վարձատրութիւնը պէտք է առնէ, եւ ասիկա ծառայութեան ոչ թէ վարձատրութիւն ըսեմ, այլ շնորհակալական մէկ երեւոյթ մըն է, որ պէտք է կամաւոր աշխատանքը գնահատուի, եւ այսօր Շուշի մասնաճիւղը շատ հպարտ եւ ուրախ ենք, որ այդ առիթը ստեղծեց իր անդամներուն համար, որպէսզի կամաւորներուն գնահատէ իրենց աշխատանքին համար։ Եւ եթէ ըսենք արժեւորում մը ընենք, ինչպիսի կամաւոր աշխատողներ ունի Շուշի մասնաճիւղը իր շուրջը։ ՀՕՄ-ը ընդհանրապէս չէ, ՀՕՄ-ը ինքնին արդէն կամաւոր աշխատանքի միութիւն է, իր այդ հսկայական գործը կը տանի միայն իր կամաւոր անդամներով։ Շուշի մասնաճիւղը ըլլալով Գանատայի շրջանի մէկ մասնաճիւղը, անշուշտ կ'աշխատի նոյն ձեւով եւ նոյն տարողութեամբ իր շուրջ հաւաքուած կամաւորներով, որոնք անխնայ եւ անշահախնդիր իրենց օգնութիւնը կը բերեն զանազան գործերու մէջ, յանձնախմբային գործերու մէջ, որոնց թէ եկամուտով, թէ բարոյական նուիրումով արդէն նպատակին կը հասնի ՀՕՄ-ը։ Շուշի մասնաճիւղը մասնաւորապէս, ՀՕՄ-ը ընդհանրապէս։ Շատ շնորհակալ ենք, ընկեր։ Շնորհակալ ենք ձեզմէ, ընկերուհի Թամար։ Շատ գեղեցիկ երեկոյ մը պատրաստած են։ Այսօր Հաուայի կարծես կ'այցելենք, ուրեմն շատ գեղեցիկ ընդունելութիւն մը եղաւ եւ կը գնահատեմ, որ իրենք բոլոր տարուայ աշխատող կամաւորներուն այսօր շնորհակալութիւն յայտնեցին եւ բարերարներուն ալ անշուշտ չեն մոռնար։ Լաւ, մեծ թիւով ներկաներ կան, ուրախ եմ տեսնելու, որ այսքան մեծ կամաւորներ ունինք, որ սիրայօժար կու գան եւ իրենց սուղ ժամերը կը տրամադրեն ՀՕՄ-ին։ Եւ հպարտ եմ, որ այսպիսի գեղեցիկ մասնաճիւղերու եւ շրջանի մը ներկայացուցիչն եմ։ Շատ շնորհակալ եմ։ Մերսի։ Մէկ, երկու, երեք, ընկերուհի, գրաւ երեք։ Մերսի։ Դարձեալ բարեւ ՀՕՄ-ի 9-րդ համաշխարհային նաւապտոյտէն։ Այսօր 10-րդ օրն է եւ ունէինք ազատ օր մը։ Յանձնախումբը յատկապէս կազմակերպած էր tea party մը, ուր ներկաները ներկայացան իրենց շատ գեղեցիկ գլխարկներով, տեղի ունեցաւ մրցում լաւագոյն գլխարկի եւ ունեցանք երեք մրցանակակիրներ։ Յայտագիրը կ'ընդգրկէր նաեւ գեղարուեստական բաժին մը, յայտնաբերեցինք տաղանդներ պարի, ասմունքի եւ այլն։ Եկէք միասնաբար վայելենք այս շատ գեղեցիկ մթնոլորտը։ Շատ ուրախ եմ, որ այսօր մենք նկատի առած էինք 65 անձեր, որ պիտի գան թէյասեղանին, ունեցանք 200 եւ աւելի։ Շատ, շատ, շատ ուրախ ենք։ Կարծեմ շատ գեղեցիկ եղած էք բոլորդ ալ, անուշիկ գլխարկներով։ Շատ-շատ ուրախ եմ։ Բարի եկած էք, հազար բարի։ Յուսամ լաւ ժամանակ կ'ունենաք, որ երբ որ տուն երթաք, խօսեցէք աս նաւապտոյտի մասին եւ քաջալերեցէք, որ գալ անգամ, իրենք ալ գան եւ լաւ ժամանակ ունենան ձեզի պէս։ Lemon ginger from Armenia. My city, my city. Խինդ ու վախով գիրկը ընկայ, հայրս նայեց իր չորցդին, նայեց Արագածին, ասաւ. «Կ'ապրի իմ որդին»։ Բայց երբ նայեց Արարատին, ինձ խեթ նայեց հայրս ծեր, էլ ինչո՞վ ես դու իմ որդին, երբ կիսատ է տունը մեր։ Բայց ափսոս որ Աստուած քեզ շատ, շատ շուտ ընտրեց իբր իր օգնական, որ քու բարի գործդ շարունակես անդիի աշխարհք։ Մամ ջան, մեր սրտերու մէջ կը մնաս միշտ իբր յաւիտեան լոյս պայծառ։ Աս կողմը ժիւրիներուն ցոյց տուէք։ Այո։ Ընկերուհի Մարոն Պաստեկեան Կալիֆորնիայէն, ընկերուհի Մարալ Աբունայան Կալիֆորնիայէն, ընկերուհի Թամար Տէր Պետրոսեան Լիբանանէն, ընկերուհի Քրիստին Թոպի Գանատայէն, ընկերուհի Լիսա Աճեմեան Ֆրանսայէն։ Շատ դժուար գործ ունին, ուրախ եմ, որ ես չեմ զատողը, որտեղ իսկապէս շատ գեղեցիկ գլխարկներ կար եւ շատ աղուոր ներկայացուցիք դուք ձեզի։ Եւ այսօր փաստեցին մեր նաւապտոյտի յանձնախումբը, որ ինչպէս իրենք գերազանցեցին, եւ այսօր ահա ասիկա յաւելեալ փաստ մըն է աս գեղեցիկ հաւաքին համար։ Ձեր բոլորին վարձքը կատար, ՀՕՄ-ի ընկերուհիներ, համակիրներ, բոլոր մեր սիրելի անդամներ, բոլորիդ վարձքը կատար, աս միասնականութիւնը մեր զօրութիւնն է։ Կեցցէք, ապրիք եւ յաջողութիւն ձեր բոլորին։ Հարցերէ ետք, երկար խորհրդակցութիւններէ ետք, եզրակացուց 10 ընկերուհիներ։ Պիտի հրաւիրենք, որ մօտենաք ընկերուհի Թամարին։ Թիւ 1։ Ծափահարեցէք հաճի։ Թիւ 7։ Թիւ 10։ Թիւ 11։ Թիւ 13։ Թիւ 18։ Թիւ 20։ Թիւ 26։ Թիւ 27։ Եւ թիւ 30։ Միւս ընկերուհիներ, մի յուսահատիք, յաջորդ նաւապտոյտին պատրաստ եք։ Ունինք երեք հատ criteria, originality, elegance եւ detail։ Անանկ որ originality շահողը կ'ըլլայ թիւ 13։ Elegance and presentation կը զատենք թիւ 30։ Եւ վերջին նուէրը կ'երթայ detail, թիւ 26։ Կեցէք, կեցէք, մի շարժիք, մի շարժիք։ Ազի, ազի, ազի։ Այ, այ, այ։ Ազի, ազի, ազի։ Այ, այ, այ։ Ազի, այ։ Ազի, այ։ Ազի, ազի, ազի։ Այ, այ, այ։ Շատ գեղեցիկ եւ շատ լաւ կազմակերպուած նաւապտոյտ մըն է, իններորդն է թիւերուն մէջ։ Երբ առաջին օրերուն նաւապտոյտի առաջարկը եկաւ Կեդրոնական վարչութեան 18 տարիներ առաջ, անկեղծօրէն սեղանի վրայ երբ առաջարկը հասաւ, կարգ մը ընկերուհիներ մտահոգ էին, որ պիտի կրնանք իրականացնել, պիտի կրնանք յաջողցնել, որովհետեւ տարբեր ոճի առաջարկ ծրագիր էր, չէր նմաներ մեր մարդասիրական, բարեսիրական ծրագիրներուն, որ կ'իրականացնենք հայրենիքէն ներս, Արցախէն ներս կամ Սփիւռքի տարբեր գաղութներէն ներս, բայց երբ որոշում առնուեցաւ, որ պիտի կազմակերպենք նաւապտոյտը, եւ կազմակերպեցինք, հսկայական աշխատանք կ'ենթադրէր քարոզչական եւ յարաբերական, որովհետեւ դիւրին չէր այսչափ թիւ հաւաքել եւ զուարթ ժամեր անցնել եւ նաեւ նիւթական ապահովել։ Այդ մէկը իրականացաւ 2008-ին Միջերկրականի առաջին նաւապտոյտով, մօտ 100 հոգիներ էինք, իսկ այսօր արդէն 400 անձ է, երբ իններորդի մասին կը խօսինք։ Իսկապէս շատ քաջալերելի է եւ շատ գնահատելի իբրեւ ձեռնարկ։ Անշուշտ այս բոլոր աշխատանքները կը կատարուին մեր ՀՕՄ-ական ընկերուհիներու կամաւոր աշխատանքի իբր արդիւնք, որոնք կը հաւատան աշխատանքին, կը հաւատան իրենց ժողովուրդին ծառայելու գաղափարին, ճիգ չեն խնայեր, ամէն գնով կ'ուզեն յաջողցնել ծրագիրները, ընդհանրապէս ՀՕՄ-ի բոլոր ծրագիրները յաջողութեամբ, մեծ մասամբ յաջողութեամբ կ'իրականանան։ Նաւապտոյտի պարագային հաճելի ժամեր կ'անցնենք նաեւ, որտեւ ՀՕՄ-ի ընկերուհիներուս հետ եմ, առաւել հին բարեկամներու հետ եմ, առաւել նոր բարեկամներ ունեցանք։ Հետաքրքրական է նաեւ շաբթուհի աշխարհագրական դասաւորումը։ Նոյն ատեն հաճելի ժամեր կ'անցնենք, նաեւ ձեռնարկներ կը կազմակերպուի։ Այս օրինակի համար ունէինք մեր գլխարկներու, գեղեցիկ գլխարկի թէյասեղանը, մօտ 300-է աւելի ընկերուհիներ մասնակցեցան, մեծ խանդավառութիւն կար, անշուշտ երեք հոգիներ արժանացան իրենց բանին, նուէրներուն, բայց ընդհանուր մթնոլորտը շատ-շատ գեղեցիկ էր։ Կ'ուզեմ Կեդրոնական վարչութեան, այսօրուայ Կեդրոնական վարչութեան վարձքը կատար ըսել։ Կ'ուզեմ նաեւ վարձքը կատար ըսել, շնորհակալութիւն յայտնել կազմակերպիչ յանձնախումբին, անհատ անհատ, ընկերուհի առ ընկերուհի, որոնք ամէն գնով յաջողցուցին այս նաւապտոյտի ծրագիրը։ Յաջողութիւն ՀՕՄին եւ յաջողութիւն քեզի, Թամար։